Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 25 tarík, 8 mac, 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare Ruáingga Mukor TV ttu ónorar Ruáingga MCN or kessú boyan ainní, Ruáingga Mukor TV r ekkán diyé, MCN or mazé kessú boyan ainní, ziín basi asé híin, híin ónora fúni zo. Tóile foila cúrut mazé Liya Saipuror zaga zobinor ekkán mamela, Mesiyan Kélir ekkán, manúic maijjé dé ekkán. Tinnán mamela ehón basi asé hoibar. Karon ki Arkanot mazé ehón Mongdut mazé háillaga 78,000, 78,000 or uore uore zobin asé Mongdut mazé. 78,000 or uore uore zobin asé Mongdut mazé. Tóile aziya zibá niki Mongdut mazé de asé, Saipiyori thanar ouzi zibá asé, mani zaga zobinor murubbi zibá asé sorkaror. Ei murubbiye hoódde ehón zettór mazé dán ruar ubo, dán duibo, eikká tikká gorér, tóile al hoddúr goijjé noó goré, iín hísab diya foredde, tattú zettór DTB ola riport loito giyé, hoóde 15,000 eka zobin, 78,000 ottú 15,000 eka zobin de asé al goijjé. Maincé 15,000 eka zobin al gorédde híin uddá Taimmon Tala. Na bóle kiyá? Taimmon Tala en hoódde, hoódde Bangali ókkoló Bangladecór mazé akser issá hál goittó dé Bangali ókkolé. Añárar hók asé en hoódde éçe bútore. Keén hoódde añárar hók asé éçe bútore. Bangali ókkol añárar nam dóijje deri. Ruáingga tattú hoitó mon no hoó, no hoó de, no hoó, no dóre de yián forók no foré. Bangali añárar nam dóijje de ne toó bála. Te hoódde ki? Ruáingga ókkol aksoriyotot éçe nái. Étalla al goré de tará. Tará zettót al goré, ehón zettót al nogorér, tóile tarár manúic ó beggín sobor óiyore Bangladecót mazé giyói, túra mura Bangali baki asé, Ruáingga baki asé éçe, ar kissú Mok asé, Taai Rongsa ókkol. Tóile Nai Rongsa kissú asé, Taai Rongsa kissú asé, Taai Rongsa ókkole hóde zarátti niki, zará altal goríbo hítara hóde sei moma, mani ítara dilor sáñte nogorér. Goittó de Bangali ókkole en hoór, Ruáingga ókkole en hoór, hóde dilor sáñte nogorér, kiyá nogorér, hóde ítararé uikkátti uikkátti modot dedde, étalla ítara bekkún intu fadde óile modot, fara báñgi giyói, gór báñgi giyói buli hoi, tará al ki goríbo, ar al goríbolla buli óre, tará dil diyóre al nogorér hítara. Kiyá? Tará modot far. Ze zagar mazé 78,000 eka Arkanor Mongdut mazé zobin asé, 78,000 eka zobin híinottí, ekkán elakar mazé 78,000 eka zobin asé, 78,000 eka zobin híinottí, tokriban 15,000 eka al gorédde éçe yó, ziín Ruáinggaye gorér, iín bóle cúndor gorí gorér, ar Moge gorédde iín Taimmon Tala gorí óre gorér, ibá óiye dé Liya Saipuror uzi zibá asé, hé uziyor íbar de asé riport. Yar baade aiyó Mesiyan Hélire kiyólla góilto noó de dé, góilto gólibálla biza noó de, bon kiyá gorí diyé en hoódde híyan ekkán hotá. Híbare bon gorí diyé hoódde, íbare de asé Bormá sorkare zaga zaga zar, zaga zaga loizar, eé? Loizar de éçe híbare hoó ekkán, híbaye hoóde goré arekkán. Híbare ziín maná goré, híin híbaye nomane. Híbaye Bormáttu riport ókkol héçe gilé hítararé de asé, giya ókkolóre kúfiya uggúa maná goré buliyóre buzá zar ítar hotátti. Hóde íbare maná goré, maná goillé maná nomane dé íbaye zaiyóre hóde Security Council ot mazé zaiyóre ziyán niki habos tuillé híyan Bormálla buliyóre bicí hotornak habos óiye. Toi Bormálla buliyóre hotornak habos óiye, habos híyan notulibálla buli Bormár sorkare de asé bout hoiyé. Toi ziyán hoó fare yían hoiyé, lekin híbaye ettorfá goijjé en hoór wa, Ruáingar uzur thainné hotá ari tar íbar hóñt usóinnar hotá hísafe Ruáingar uzur thainné hétolla íbare góilto nodedde en hoódde. Lekin honó thainné de no, híbaye soiyí waki ziyán niki deikké yían jozbator sáñte Security Council or mazé de asé, ICC r mazé habos ín híbaye mari di félaiyé. Mari doonor mazé Bormálla aró bicí thaith óiye dé, hétolla íba zodi abbar duibar dóura goillé mottor, gilé mottor decót, aró bicí nuksan óibo dé, hétolla buli híbare bon gorí diyé dé. Itar hotáttu híyan aiccé dé. Mogor hoódde ki híbaye Bormát gilé, Bormár hókumote hoóde héndilla hotá nofúne dé, hétolla íbare bon gorí diyé dé en hoór wa. Hóde íbar zagar mazé ehón zibá niki Kiristani, Kiristan bagini, e bagini ibá zibá zar, híbaye zadde no né, híbaye yar duibar giyé aró zaibo de no né, híbar zagat mazé, itará uggúa héndilla hotá ekkán ainné. Lekin hotá yían zodi tará aníleyó, toi hítara zibáre, Bormar hókumote zibáre boçai fare, híin duniyait yíaye zane. Añára zodi hodún am manúic, mane, hono giyat no zaiyóre zodi añára zodi Bormar hókumotor gín opozit hísafe héndilla buzí faridde óile, uldha hísafe héndilla buzí faridde óile, zará niki kanuni karwai gorí fare de hítarar demakot mazé, demakor roge roge zodi 10-15 gelasor dóre fonná goli roiye de óile, tará ki ettú aró añárattú aró bicí buzíte fare. Toóu dá uitará juab mozin, tará fúniyóre yían juab nodin nizam mari táke. Toóu hoódde ki, ehón hoóde íbaye zar, híbaye hoóde riport ókkol loór, Bormar hókumote zaito dedde no né, yíane durot furaiyé. Yar baade hoódde Lumiyudum zibá niki maincóre bedordir sáñte becá becí maijjé hoódde, iín keén, hoóde maincóre zodi ethnic cleansing goijjé hoódde Amerikar hókumote, héndilla ekkán hotá nelaiyé, tuáñra ki hoó yíanot mazé? Hoóde yían zodi ítararé engorí zat furai felaibálla zodi maitto buliyóre, genocide or dháke dháke zat furai de héndilla sistem gorí zodi taráre maitto buliyóre, aijja taráre abbar decót loi zaibálla zaga buwai nodito, feñleniya cáta goríbálla, taráre gór bani dibálla, héngoríyóre hoóde hókumote nogoittó. Hítararé héndilla nogoré. Toi bol hoóde ítara zodi zikká tikká manúic zon dura darar mazé hókumote lora sorar mazé zodi tará ekka manúic zon bec duk faile duk fai fare, héndilla hoiyóre sossorainna diyóre zargói híte, lekin tar fune erai zargói de yían honó te hoói no fare, te fót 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 juab di felaiyé. Decór bútore asé de ítara cóo cóo juab dito no sá, yían zimmadari añár noó en hoói, dhaktor Onsure Monsure en hoódin buçúr buçúr ári zagói. Híte de asé toóu baáre táke hísabe tora mora lorhorai morhorai fusár goré de ín juab nodile uggúa hotá óibo niya. Juab diyóre de asé koumor hañsé aró ekkán mozbuti ciz hásil óiye. Toi behétor acá gorí buzí faijjó, ibá óiye de MCN or hóbor. Toi no, base de híin eçé hoói diba. Behétor buzí faijjó. Onora assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggúa like diba, buijjó. Dusra share goríba. Download gorí no, link an share goríle añálla yó faida, channel lo basi táilo. Assalamu alaikum wa